วัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่การอบรมครูผู้สอนภาษาอังกฤษซึ่งจัดขึ้นโดยมูลที่การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมร่วมกับสถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทยบริษัท TOT จำกัดมหาชนและ School for International Training เวอร์มอนต์ประเทศสหรัฐอเมริกาสำหรับหัวข้อของชุดนี้นะคะคือ Learning to Read Reading to Learn Reading as a Tool for Lifelong Learning สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่2นะคะWelcome to the second session of the series on learning to read, reading to learn, reading as a tool for lifelong learning, a video conference teacher training series organized by the Distance Learning Foundation, the American Embassy in Bangkok, TOT Public Company Limited, and School for International Training, Vermont, the United States of America.And our lecturer is Professor Marty Anderson. And before we start the second session, may I introduce to you Mr. John Skagel, the Regional English Language Officer at the American Embassy, Bangkok. And he's going to give a little bit of speech about what he has done for our participants and those teachers who are interested in this session. Thank you.Thank you very much, Ajahn Naraporn. This year we're going to use a website to communicate among the participants in the workshop, both here in Bangkok and in Hua Hin. It's required that you participate at least, we're going to post some information on the website.And you'll be required to go there and do some activities and then report back at the next session, particularly when we do the sessions by DVC from Vermont, which will be starting next month. I can't give you the website because I have to invite you to participate. So that's why we asked for everyone's email address.You will give us your email addresses today, then I'm going to email you an invitation to join the website. I will also put information on the website about English Teaching Forum. This came up in the last hour. English Teaching Forum is a journal about reading and speaking and teaching English as a foreign language, published by the State Department, American government, and.It's available by subscription very inexpensively, 200 baht per year in Thailand. So I will give you information about how to subscribe to it if you would like. We'll put that on the website also. And we'll be starting with that not tomorrow, but probably with the website, with the very first session from Vermont. Thank you.ค่ะก็ตามที่ท่านอาจารย์ที่เข้ารับการอบรมคงทราบนะคะว่าสำหรับ6ครั้งแรกนี่เราจัดที่กรุงเทพนะคะก็เป็นการถ่ายทอดสดนะคะแล้วก็สำหรับครั้งที่7 8 9 และ10นี่จะเป็นการถ่ายทอดจาก School for International Training จาก Vermont นะคะสหรัฐอเมริกาอาจารย์มาร์ตี้จะอยู่ที่นั่นนะคะก็เป็นการเรียนทางไกลนะคะซึ่งอาจารย์จอห์นสแกเกิลนะคะก็ได้ทำเว็บไซต์ขึ้นเฉพาะสำหรับท่านอาจารย์ที่เข้ารับการอบรมนะคะทั้ง10ตอนนี้ในชุดนี้นะคะท่านอาจารย์ก็ถึงได้ขออีเมล address นะคะของอาจารย์นะคะซึ่งรู้สึกส่วนใหญ่ก็คงจะให้ไว้แล้วนะคะถ้าใครยังไม่ได้ให้ก็ขอเพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็ท่านอาจารย์ก็จะทำการเชิญนะคะให้เป็นสมาชิกนะคะในเว็บไซต์อันนั้นแล้วก็จะมีกิจกรรมให้ทำเกี่ยวกับหัวข้อนี้นะคะแล้วก็จะให้อาจารย์นำกิจกรรมนั้นไปปรับใช้กับนักเรียนของอาจารย์มีเนื้อหาที่น่าสนใจอะไรให้อ่านนะคะกิจกรรมที่น่าสนใจซึ่งอาจารย์นำไปใช้ได้เลยแล้วก็อยากจะขอรบกวนให้อาจารย์นำกลับมารายงานให้เราฟังนิดนึงนะคะค่ะก็ติดตามได้ค่ะNow I would like to invite Professor Marty Anderson to start the second session. Marty, please. Good, thank you so much.And this is going to be really fun, the part that we're doing using the website. So be excited about it. It gives you an opportunity, if you're not very familiar with going to interactive web locations, some of you maybe do a lot of it. Maybe you participate on Facebook.
or maybe MySpace or other networking tools. Maybe some of you have never been to such a place. It's okay either way. And if you've never ever been to this kind of a site where you can interact, ask questions, answer, this is an opportunity to learn how to do it around English teaching. So it's going to be a great opportunity. I'm very excited that John has decided to use this kind of technology with this class. And as Ajahn Naraporn mentioned, the first 6 sessions I'm face-to-face here physically with you in Bangkok and at a distance in Hua Hin. And the final 4 sessions I will be in the United States in Vermont. So I will be on a screen like that for everybody. And at that point, as John said, we will begin to do some interactive things also at the website. And I will be helping to do that. They will not be difficult tasks. It'll be mostly to get a chance to begin to talk to each other using that site. ค่ะอาจารย์ก็บอกว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะเพราะว่าในเว็บไซต์ที่อาจารย์คุณจรจะเชิญพวกเราเป็นสมาชิกเนี่ยนะคะก็จะมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะเลยแล้วก็อาจารย์มีคำถามอะไรเกี่ยวกับการเรียนการสอนภาษาอังกฤษก็ถามเข้ามาได้นะคะแล้วก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งโดยเฉพาะในช่วง4 ครั้งสุดท้ายนะคะที่อาจารย์มาร์ตี้จะอยู่ที่เวอร์มอนต์นะคะก็จะเป็นลักษณะที่เป็นอินเทอร์แอคทีฟค่ะ Okay, so if we could have the first slide. The second session about reading, we're really looking at designing lessons for reading. And what I'm calling this is wraparound lesson. You can go to the first slide of the series, yeah. ขอสไลด์ต่อไปเลยค่ะ By wraparound, if you think about a wraparound skirt is the kind that comes around like this, crosses over, and buttons or ties. That's what wraparound is called. So when I talk about a wraparound lesson, I'm thinking about that we're trying to think about a reading lesson with stages to it that you begin to do every time you're doing reading. So that doesn't mean you do the same thing every time, but that you think about a reading lesson in terms of wrapping around. So you're going to do something before you read. Students are going to have to do something while they're reading. And maybe sometimes they just read, but we found out that it's good for them to have a task while they're reading, and then they do something after reading. And that's what we mean by wraparound. So this session, we're really going to look at thinking about how we do that already, and then how we can improve the way we plan our lessons. And we're going to practice with 2 actual texts from this book. My World, I don't know, how many of you actually use this book in your classrooms at all? A few people? Yeah. Yeah, a few use this book, so you're familiar with it. Others of you, this might be the first time. It's okay, but that's where the readings come from. ค่ะในสไลด์แรกนะคะอาจารย์ก็ให้คำว่า wrap around reading นะคะอาจารย์บอกว่าคือการที่ขั้นตอนนะคะขั้นตอนของการเรียนการสอนการอ่านนะคะซึ่งก็มีทั้งpre-reading activities during reading แล้วก็ post-reading activities ซึ่งอาจารย์ทุกท่านดิฉันเชื่อว่าก็มีความคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเอานำตัวอย่างมาให้ดูค่ะ Can I have the next slide? So again, this sounds very sort of self-explanatory. But in fact, it requires a good deal of thinking and planning to think about, okay, what will be the important things for my students to do before they read the text? What's going to help them? And again, the previous slide talked about supporting student learning. And obviously that's what we're always doing as teachers, is we're trying to make it possible for our students to learn. We're trying to make the road a little bit straighter so that they can make it. We want our students to succeed. So we want to plan, what can I do before they have to read the text that will make that text a little bit easier or more interesting for them? What can I have them do in the middle of it while they're reading, maybe to keep their attention, maybe to focus their attention, also maybe to make them feel more comfortable reading.
Maybe I want to make sure that they don't get scared. Because sometimes, for me, it's true. If I encounter a text that's too difficult, too dense, I get partway and I go, shut the book. Forget it. So we don't want our students to shut the book and forget it. We want them to keep going. So what can we have them do while they're reading? And then what can we do afterwards to reinforce what they have just read so that they understand it better, they will remember it. So what can we do? These are the questions that we're looking at. ค่ะสำหรับ3ขั้นตอนนี้นะคะอาจารย์มาร์ตี้ก็บอกว่าในส่วนที่ pre-reading เนี่ยนะคะก็คือเราควรจะดูว่าเราจะให้นักเรียนของเราเนี่ยนะคะผู้เรียนเนี่ยทำอะไรที่จะก่อนอ่านนะคะเพื่อที่จะช่วยในการอ่านของนักเรียนนะคะเพื่อที่ให้การอ่านนั้นเป็นไปด้วยความสะดวกแล้วก็เข้าใจได้นะคะแล้วก็ส่วน during นะคะก็คือเราเนี่ยควรจะทำอะไรนะคะให้เด็กทำอะไรเพื่อที่จะผู้อ่านนั้นน่ะkeep attention ของผู้อ่านคือให้มีความยังคงความสนใจไว้ตลอดนะคะเพราะบางครั้งเนี่ยเราให้อ่านอะไรยาวๆนะคะพออ่านไปแล้วก็อาจจะหมดความสนใจนะคะหรือว่าความสนใจน้อยลงนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าไม่ช่วยทำให้นักเรียนนี่ไม่รู้สึกกลัวไม่รู้สึกกังวลนะคะระหว่างอ่านให้อ่านไปแล้วก็เจอศัพท์ยากขึ้นเรื่อยๆนี่อาจจะปิดละไม่อ่านแล้วหรืออะไรอย่างนั้นเราจะช่วยได้ยังไงมีกิจกรรมอะไรที่ให้เขาทำนะคะแล้วก็ส่วน post นะคะก็คือว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรที่ให้นักเรียนทำเพื่อที่จะ reinforce นะคะเพื่อที่จะเสริมให้ในสิ่งซึ่งเขาได้อ่านไปนะคะไม่ใช่อ่านเสร็จแล้วก็จบนะคะตอบคำถาม comprehension เสร็จแล้วก็จบนะคะมีกิจกรรมอะไรที่จะช่วยให้เขาได้รู้สึกว่าสิ่งที่เขาอ่านไปเนี่ยมีประโยชน์แล้วก็ได้นำไปใช้ได้ค่ะ Okay. Since I know that you're all experienced teachers, I know you already do many important and good things. So what I'd like to start with is how we ended the last session. Just talk to the people at your table, or if you're in the back, just find one partner and share maybe 1 or 2 ideas of things that you already do before or during or after reading. And then we'll take a couple of examples, and this time I want to hear from new people who are feeling too scared to talk. So think about this is your chance to begin. Once you speak once, you won't be scared anymore. And then we'll also go to Hua Hin. So just chat with your partner for a couple of minutes, things you already do. ค่ะอาจารย์มาที่ขอให้ท่านอาจารย์นะคะลองคุยกับเพื่อนข้างๆนะคะว่าได้อาจารย์ก็ทุกท่านมีประสบการณ์แล้วทั้งนั้นนะคะว่าในการสอนการอ่านนี้อาจารย์ได้ทำอะไรไปบ้างนะคะทั้ง pre-reading ทั้ง during แล้วก็ทั้ง post เนี่ยนะคะได้ใช้เทคนิคไหนวิธีไหนนะคะที่จะช่วยกระตุ้นนักเรียนนะคะอย่างที่ได้อธิบายไปแล้วนะคะค่ะแล้วก็ขอให้อาจารย์มาร์ตี้ขออนุญาตว่าขอให้ผู้ที่เดี๋ยวตอบนะคะเป็นท่านใหม่ๆนะคะที่ยังไม่ได้ตอบเมื่อตอนที่แล้วนะคะลองดูค่ะทางหัวหินด้วยนะคะ Okay. I feel it's always important to acknowledge all the things that you already do. You already do many things in your teaching that are very good. So it's always important to begin with that. So we can have maybe 1 or 2 volunteers just to share something you already do, pre, during, or post. Anything at all. Who will volunteer? Yes, in the back. You're going to have to find a microphone. Can you come a little bit forward? If you shout, then I'll repeat. Or take the microphone at that table. Yeah, that's perfect. Thank you so much. I think this way is very common in our teachers.
pre-reading step, we try to urge the student to share ideas about the topic that we gonna read it, so that it's simple, right? Yeah. And then if we think that the text is too difficult for them, just let them ask some difficult one, and to give the meaning before reading. Thank you. Great, thank you so much. Yeah, a couple of important points here. The idea of what do the students think about the reading. In a minute we're going to talk about things that we should always do before reading, and this is definitely one of them, to find out the student ideas. Also, our colleague talked about the importance of highlighting the difficult words and maybe getting rid of, if you think about difficult vocabulary as like a block in the road, we run into that word and we stop, we can't go any further. If we can eliminate the block by making that word something we understand, that's a good activity. ค่ะท่านอาจารย์ท่านแรกนะคะก็ตอบว่าในส่วนของ pre-reading activities นะคะอาจารย์ก็ให้นักเรียนเนี่ยได้แชร์ไอเดียนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่กำลังจะอ่านนะคะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้ามีคำศัพท์ยากนี่ก็อธิบายค่ะ Okay, can we go to Hua Hin? Is there any other ideas, either pre, during, or post? Anything at all? And from Hua Hin, I think for pre-reading, I use picture and ask students about the picture and try to elicit the vocab from the picture about the story we are going to read. Yeah. Okay, great. Thank you. This is the whole idea of elicitation and the use of pictures, which came up previously. But yeah, very powerful, very good tool to help the students think about what might be coming in the story. And to have, and as our colleague said, to think about what might the vocabulary be. So remember earlier in the last session we talked about guessing. And here is a very active use of guessing. What might the words be that would be in a picture like this? Okay, excellent. Let's go on to the next slide, please. ค่ะขอสไลด์ต่อไป And this is the notion of schema theory. Schema. Sometimes it's called schemata. Schema. Schema is a way of thinking about how we organize or understand something. Schema. When I first came to do a training with Distance Learning Foundation, I had never done something like this before, with television cameras and monitors and microphones. So the first time I was lost. I had no schema. I didn't know anything. This time I come in and I feel much more comfortable because I know kind of how it's going to go. I know that I have to wear a jacket with a pocket, so I've got a place for the microphone. So the schema allows me to understand. When we think about pre-reading activities, a lot of it is about schema. And as you can see on the slide, we have creating, or sometimes it's called building schema, and sometimes we call activating schema. Building schema means to provide students with some information or ideas that will help them to understand the text. Can be picture. We'll do a couple of quick examples in just a minute. Activating is to find out what students already know, because students know a lot of things. So let's take a couple of examples. Let's say that the topic of something is going to be sushi. Sushi. Okay. What would a student need to know about, how would we find out what students know about sushi? Some ideas, yeah. Can you turn on your microphone? Can we draw a picture? Yeah, so maybe I'm going to draw a picture of sushi. Does this mean I have to do it now?
Okay, so we might draw a picture of sushi. What if our students don't know? What if they've never had sushi or tried sushi? Then what do we do? Sorry, what did you say? Sorry? Bring real sushi. Yeah, I might actually get some sushi, bring it in and have them try it. What's one of the main ingredients in sushi? Rice. Rice. So maybe I'm thinking about, okay, it's made with rice. We talk about, is there any food that's not sushi, that's like sushi? Another food that's not sushi. Tempura. I mean, you could think about something like, this is, like a burrito. In a burrito, there's an outside thing and the inside thing. Yeah. So pork and sticky rice. Yes, please. Is this a kind of Thai dishes? Just the rice and ข้าวหน้าปลาพี่เรียกว่าอะไรอะ Yeah. Yeah, a Thai. piece of fish. When we eat, we will have the sticky rice and the piece of fish all above there. Okay, this is wonderful. Okay, so just to point out, with the topic sushi, if students don't know anything about sushi, we have to build or create schema. And we might do it this way. We might say sushi is kind of like, I don't know what that dish is called in Thai, but you might say it's kind of like that. Similar to that. Or we might bring some in. Bring sushi and say, this is sushi. Very obvious. Or we might relate it to something else. So again, we're helping the student to begin to have a picture in their head, which is about schema. So go ahead. ค่ะอาจารย์มาที่ก็พูดถึงสกีมานะคะว่าก็คือการที่เราจะสร้างข้อมูลนะคะให้ช่วยในการเข้าใจนะคะอะไรได้สักอย่างหนึ่งนะคะคือมีทั้งสองแบบคือสร้าง building schema นะคะสร้างขึ้นมาใหม่ถ้าไม่มีข้อมูลตรงนั้นมาก่อนเลยหรือว่า activating schema นะคะก็คือว่าลองหาดูว่าเราได้เคยรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วตอนแรกอาจารย์ก็ยกตัวอย่างตัวอาจารย์เองนะคะว่าไม่เคยทำการอบรมในลักษณะที่เป็นการทางไกลแบบนี้นะคะแล้วก็มีกล้องถ่ายมีอะไรๆอาจารย์ก็ไม่เคยทำนะคะครั้งแรกก็คืออาจารย์ก็ต้องไม่รู้จักเลยว่าจะทำไงพอมาครั้งนี้นะคะอาจารย์ก็ activating schema ของตัวเองก็คือว่าอาจารย์รู้ละจะต้องใช้ไมโครโฟนติดตรงนี้เสียบตรงนี้นะคะต้องยืนตรงไหนนะคะที่จะไม่บังกล้องอะไรอย่างนั้นเป็นต้นนะคะนี่อาจารย์ก็บอกว่าถ้า building schema คือว่าเราต้องให้ข้อมูลให้ผู้เรียนเนี่ยให้มากพอที่จะช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจบทเรียนที่กำลังจะเรียนได้ถ้าบทเรียนนั้นเนี่ยนะคะอยู่ในหัวข้อซึ่งเขาไม่เคยได้เรียนรู้มาก่อนนะคะถ้า activating schema ก็คือว่าให้เราลองหาดูซิว่าผู้เรียนเนี่ยเคยรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้อาจารย์ก็ยกตัวอย่างเรื่องซูชินะคะค่ะอาหารญี่ปุ่นอย่างหนึ่งเป็นข้าวปั้นใช่ไหมคะแล้วก็หน้าเป็นปลาดิบใช่ไหมคะอาจารย์ก็บอกว่าถ้าอย่างเช่นว่าอาจารย์ก็ถามว่าเราจะสอนยังไงนะคะก็มีอาจารย์บางท่านก็ตอบว่าให้วาดรูปนะคะวาดรูปหรือว่าให้นำของจริงเข้ามาเลยซึ่งถ้าอาจารย์หาได้เอาเข้ามาแล้วก็หรือว่าวาดรูปเนี่ยถ้านักเรียนเขาเคยรู้จักมาก่อนมันก็เป็นการ activate schema ของเขาใช่ไหมคะว่าอ๋อใช่นี่ที่เคยทานเคยเห็นหรืออะไรอย่างนั้นแต่อาจารย์มาที่ถามว่าแล้วถ้านักเรียนเขาไม่เคยเห็นไม่เคยทานไม่รู้จักซูชิมาก่อนเลยทำยังไงนะคะก็ต้องเป็นการ build นะคะสกีมานะคะก็คือต้องให้ข้อมูลซึ่งจะเชื่อมโยงได้กับหัวข้อนี้นะคะกับซูชินี้ซึ่งอาจารย์ท่านหนึ่งก็ตอบว่าอ๋อเรามีของหวานอย่างหนึ่งของไทยข้าวเหนียวหน้ากุ้งไง
ใช่ไหมคะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยห่อใบตองใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวนี้ทำรูปร่างเหมือนซูชิเลยใช่ไหมคะใส่ใบตองเล็กๆนะคะสี่เหลี่ยมนะคะเป็นข้าวเหนียวแล้วก็มีหน้าต่างๆนะคะหน้าสังขยาหน้ากุ้งอะไรเนี่ยท็อปอัพอยู่ซึ่งตัวนั้นเราจะหาได้ง่ายกว่าเราก็อาจจะยกอันนี้มาเปรียบเทียบว่าเนี่ยนะซูชิเนี่ยรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับข้าวเหนียวหน้ากุ้งของเรานะคะเพียงแต่ว่าเป็นของข้าวกับของหวานเท่านั้นเองหรืออะไรอย่างนั้นค่ะ Okay, thanks. The other thing that I want to mention about schema is because we want to be very respectful of our students, it's always a good idea to check to find out what they already know, rather than assuming that they don't know. So, for example, if I'm doing a text on sushi, I don't start by saying, today we're going to read about sushi, and let me tell you what it is. I would rather start by saying, if I start to build schema and students already have some, that's not respecting their intelligence and not respecting their experience. So we rather check, what do they already know about the subject first? And then if they know nothing, then we have to build it. But if they know something, we try to activate what they already know. ค่ะอาจารย์บอกว่าการที่เราเช็คก่อนว่าผู้เรียนเนี่ยรู้อะไรมาก่อนแล้วเนี่ยนะคะก็เป็นการแสดงว่าเราเนี่ยตระหนักถึงนะคะความรู้ของเขาสติปัญญาของเขาไม่ใช่ว่าเราจะต้องสอนเขาไปซะทุกอย่างนะคะแล้วก็เป็นการที่ก็เหมือนกับว่าเราดึงความสนใจนักเรียนด้วยคือถ้าเขาได้เคยรู้อะไรมาบ้างเนี่ยเขาก็จะต้องแสดงความกระตือรือร้นหรือว่าอย่างน้อยก็แสดงออกให้เราเห็นนะคะแทนที่เราจะบอกซะหมดนะคะอาจารย์ใช้คำว่าเป็นการแสดง respect นะคะ students intelligence students experience นะคะคือเขามีประสบการณ์อะไรเขาเคยรู้อะไรมาเนี่ยเราตระหนักแล้วเราก็ให้เขาแสดงออกมานะคะค่ะ Now we're going to do an experience, and you're going to be using two handouts, but I'm also going to put the text up on the screen. So you can move to the next slide, please. You're going to be using handouts 1 and 2 from session 2. Handout 1 is, the top of it says Focus on the World. And that comes from this My World text that I showed you previously. Comes from this text. And the second one says 10 things to do before reading. And if you count, there's actually not 10, which is a little bit confusing. So we're going to do these activities with this text. Now, I want to acknowledge the fact that this text is for students who are studying English and you are already teachers of English. So to a certain degree, you may have to pretend that you're a student in order to do the activity. Some of them might be too simple for you, but please walk through them anyway in order to have the experience of doing all the steps, just to see what it feels like, okay? ค่ะกิจกรรมนี้นะคะก็ต้องใช้ handout ที่1นะคะชื่อที่เรื่องTsunami นะคะจากหนังสือ My World แล้วก็10 Things to Do Before Reading นะคะก็อยู่ใน handout ที่2ค่ะอาจารย์มาที่อยากให้อาจารย์ทำกิจกรรมนี้เหมือนกับว่าอาจารย์เป็นผู้เรียนนะคะคือก็ดูตามคำถามแต่ละคำไปนะคะที่เป็น brainstorm นะคะค่ะ Okay. Now again, those of you sitting at tables, you have a natural partner or group to work with. So each step you're going to do quickly with your partner. We're not going to take 10 minutes for every step. We're just going to do these things rather quickly. If you're sitting in the back, I want you just please to find one person to talk to, a partner. Okay. So if you look at this text here, the first thing that we need to do is to look at the title and the headings and chat with your partner quickly. What do you think this passage is going to be about? Just quickly, have a chat with your friends. Okay. This text has a heading. It has a title. So in a sense, it made it easy for us, didn't it? They gave the text a title that was very easy. Let's look at the second one quickly. Look at the pictures. The pictures are hard to see.
But does that tell you anything else about what might be in this article? Chat with your partner.ค่ะ heading ก็ง่ายนะคะเขาบอกแล้วนี่ดูภาพค่ะภาพอาจจะไม่ค่อยชัดแต่ว่าภาพนี่ช่วยบอกอะไรมากขึ้นไหมคะว่าในเรื่องนี้จะพูดเกี่ยวกับอะไรอาจารย์อย่าเพิ่งอ่าน text นะคะดูภาพเฉยๆOkay, can I have your attention again? I said we're going to move through this very quickly. I'm going to have you do the next two things together, okay, in the sake of time. You're going to quickly read the first part of the section and the last part. So there's the first paragraph, the last paragraph. There's only 4 paragraphs in the whole passage. Quickly read the first and the last, and then discuss what do you think this is going to be about. So you know kind of a broad topic that you think this is going to be about. Read the first and the last. Does that tell you more? And then look at the title and quickly scan and circle the words that have a connection to the title, the words that relate to the title. So do those 2 activities in about 2 minutes. ค่ะขั้นต่อไปนะคะอาจารย์อ่านย่อหน้าที่1และย่อหน้าสุดท้ายนะคะแล้วก็ต่อไปก็สแกนนะคะลองมองกราดไปทั่วเรื่องนะคะอย่างเร็วๆหาเฉพาะคำที่คิดว่ามีความสัมพันธ์กับชื่อเรื่องค่ะสึนามิแล้วก็วงเอาไว้ค่ะ ค่ะก็มีภาพของเรื่องสึนามิขึ้นจอแล้วนะคะอาจจะอ่านยากนิดนึง Okay, the next activity, these are all pre-reading. Now, isn't this something? It's a lot of things to ask the student to do before they actually delve into the task. The next one is to quickly go through the passage and put a line through the words you don't know. Put a line through the words you do not know this time.คราวนี้อาจารย์ขีดเส้นใต้คำศัพท์ที่คิดว่ายากนะคะ Okay, so you can see that these pre-reading activities are asking you to work on many different levels. They're asking you to work with prediction. They're asking you to work with guessing. They're asking you to identify vocabulary that you know and don't know. I'm just going to talk through the coming ones because then I want to move on to during reading activities. If you look at your handout, they talk about brainstorming words you would expect to see in this article. So what is the topic of this article? Tsunamis. Yeah, it's about tsunamis. From reading the first and the last paragraph, what did you figure out that what might be in the story? Is it a text about tsunamis in general or a text about a specific tsunami?
It's about a specific tsunami, right? So although it starts very general, we realize that it focuses on the tsunami of December of 2004, right? And then what else did you notice in the text? What is the last paragraph about? Yeah, I mean, I'm hearing lots of words. I'm hearing Thailand. I heard a girl. So again, it becomes even more specific. The text starts with something very general about what tsunamis are and gets more and more specific down to a very specific story. And this you all learned before you actually really fully engaged with the text. So as many of you already said, the pre-reading activity gets the learner, the student, ready to engage with the text, which is what we're going to do next. And we're going to try a couple of different ways of engaging with the text after Ajahn Naraporn. ค่ะก็หลังจากที่เราอ่านนะคะอาจารย์ก็ตอบคำถามนะคะก็คือว่าเรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับสึนามินะคะแล้วก็จากที่ดูคำศัพท์นะคะอ่านย่อหน้าแรกย่อหน้าสุดท้ายนะคะก็สรุปได้ว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยเดินเรื่องเนี่ยเริ่มจากหัวข้อนะคะท็อปิกสึนามิที่ค่อนข้างจะ general นะคะกว้างๆนะคะพูดถึงสึนามิโดยรวมลักษณะของสึนามิอะไรต่ออะไรแล้วก็ลงมา specific ลงมาเรื่อยๆเฉพาะเจาะจงลงมาเรื่อยๆจนทั้งย่อหน้าสุดท้ายก็เจาะจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่ตอนที่เกิดสึนามิเมื่อปี 2004 นะคะซึ่งเขามาเที่ยวที่ภูเก็ตนะคะแล้วก็เด็กคนนี้ก็ได้เคยเรียนเรื่องสึนามิก็เลยไปเตือนคนอื่นนะคะก็มีคนรอดชีวิตค่ะ Okay, can I have the next slide, please? ค่ะขอสไลด์ต่อไปเลยค่ะ Basically, the question that we have to ask ourselves is, what else can we have students do besides reading? What gets students, so it's the next one, sorry. ค่ะต่อไปเลยค่ะสไลด์ What can we ask students to do besides read? Oftentimes we think reading is enough. The students are reading, that's what they do during reading. But perhaps there's something else we can ask them to do. And so this is the slide I want you to look at. This time, you're going to read. Let's just say maybe you've already had a chance to work with the text and it's not terribly long. So let's take 3 or 4 minutes and do 1 or 2 either or of these activities. You could try to do both, but try to do one or the other. Either underline the words you don't know and guess the meaning of the word from the context, because we don't have dictionaries with us here. So this is a dictionary-free activity. Or select either, take a new or a familiar word, a word you already know, and pick 5 of them and brainstorm synonyms. Brainstorm another word that means the same thing as the word that you found in the text. So as you're reading for these 3 or 4 minutes, do one or the other of those tasks. ค่ะกิจกรรมต่อไปนะคะอาจารย์มาได้อยากให้อาจารย์ช่วยกันกับเพื่อนที่นั่งข้างนะคะลองทำดูนะคะอาจจะเป็นการว่าขีดเส้นใต้คำที่อาจารย์คิดว่ายากนะคะแล้วก็ยังไม่ทราบความหมายแล้วก็เดาความหมายนะคะอาจจะสัก5 คำนะคะหรือเลือกคำที่ก็อาจจะเป็นคำใหม่นะคะที่อาจารย์ยังไม่เคยเห็นหรือว่าอาจารย์คำที่อาจารย์เคยเห็นแล้วก็ได้ก็สัก5 คำเหมือนกันแล้วก็ลองช่วยกันคิดหาคำเหมือนค่ะของคำเหล่านั้นค่ะซิโนนิมสัก3 นาทีนะคะ
can I check to see if you're almost finished reading, or just about, or one more minute? Or finished? อาจารย์ต้องการเวลาอีกไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ I think they are finished. Finished? Okay. Okay, let's just check in on this activity a little bit. Did anybody choose to do the synonym activity? Can you share one or two that you did? Please. You've been volunteered. Okay, we choose the word from this story occur, happen. Occur. Aha. Okay, so they picked the word occur and said happened. Yeah, great. Another synonym. At the third paragraph, and then fortunately, Luckily. Fortunately, luckily. Okay. Sudden, with immediate. Sudden, immediate. Yes. Okay. Unfortunately, unluckily. I told him that I thought unluckily was okay. We couldn't think of a synonym for unfortunately. That's a really nice synonym. Unluckily is the one we thought. Is there another one? Okay. The last one is huge, very big. Huge. Huge. Very big. Very big. Yes. Yeah. Yeah. Enormous. Yeah. Great. Okay. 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 How about in Hua Hin? Did anybody choose to do the synonym activity there? Thank you for volunteering. Feel. Devastation, calamity, or disaster. Destruction. ไหนอะสามคำเลยเหรอ แล้วก็ destruction เขาปิดไปแล้วอะ I heard the first one. อ้าวเหรอคะAgain, devastation, we can say it as a disaster, calamity, or Yes. destruction. Yeah. And no, I just don't know this word. And for big, we have gigantic. Gigantic for big. Okay. Okay, one more. Yes. Center. Synonym is hub. These two that are For what was the word? Again, sorry, I didn't hear the second one. For center, she said hub. H-U-B, hub. Hub. Thank you. Hub for center. That's a very interesting synonym. So what you can see actually in this article about tsunamis, there are some very specific vocabulary that are used for tsunamis, and maybe other vocabulary that maybe is not so commonly used. But by thinking of words while you're reading, you're linking and expanding your vocabulary. So using the word hub instead of center it gets the brain thinking in a new way. ค่ะก็อาจารย์ได้ยกตัวอย่าง synonyms นะคะเยอะแยะเลยนะคะทั้งทางกรุงเทพแล้วก็หัวหินซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าก็เป็นวิธีหนึ่งนะคะที่เราจะทำwhile reading นะคะถ้าเผื่อว่าคำศัพท์ที่เราโดยเฉพาะคำศัพท์ที่นักเรียนรู้แล้วเนี่ยก็ให้เขาลองช่วยคิดหาความเหมือนนะคะของsynonym นะคะแต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึงsynonymบางคำเนี่ยอาจจะใช้ได้หรืออาจจะใช้ไม่ได้นะคะบางทีมันความหมายไม่ตรงนักค่ะ Okay, now we're moving on to post-reading, and so I'll have the next slide, please. When after reading
the most common thing, and if you look at the page, I believe that you have in your handout, there are comprehension questions here. Mine doesn't have any. That's the most common activity that teachers do and that texts suggest is comprehension. But there are other things that we can do. I think it's important for students to check, for the teacher to check that the students comprehend, yes. Because if they read the text and they've got a completely, they've got an idea of what the text says is not correct, that's a problem. But comprehension is not the only thing we can do after the text. So let's practice a couple of other things. And again, I'm going to suggest two things, and then we'll take one example from Bangkok and one example from Hua Hin. The two activities I'm going to suggest for a post-activity for this article are, one is to put it in your own words to summarize it. So tell us what the main idea of the text are in your own words, so you can practice with your partner. The second activity that you might also do as a post-activity is to talk the last paragraph of this text. Who can tell me, just in a couple of sentences, what happens in the very last paragraph of the text? Yes, please turn on your mic. The way that the girl have learned from her teacher how to survive from tsunami or something like that. Right. So in the last paragraph, there's a story about a girl, and as you said here, not into the microphone yet, we'll get you to the microphone in time, that she saved some lives. Some people's lives were saved because of what she knew. So in a sense, she applied her learning from her teacher to a real life situation. So what I would propose as a second activity, so one is summarize the text. Two is think of a time in your own life when you were able to apply something you learned at school into a real life important situation. So it doesn't have to be saving lives, but something important in your life where you could take something from school and apply it. Okay? So chat with your partner about one or the other or both if you want to, and then we'll take an example from each location. Okay. ค่ะกิจกรรม post reading นะคะคือจริงๆแล้วในหนังสือเล่มนี้ก็ให้มาแล้วนะคะแต่ว่าอาจารย์อยากจะให้ทำอะไรที่แตกต่างออกไปเพราะอาจารย์ก็บอกว่าพออ่านเรื่องจบแล้วตอบ comprehension question เนี่ยไม่ใช่ว่าจบนะคะคือเราควรจะทำอะไรที่มากที่นอกเหนือไปจากนั้นจากเช็คความเข้าใจธรรมดานะคะซึ่งก็จะลงไปถึงขั้นคิดวิเคราะห์หรืออะไรหรือว่าดึงประสบการณ์ตัวเองเข้ามาอย่างตัวอย่างกิจกรรมที่อาจารย์ให้นะคะที่อาจารย์จะต้องทำกับเพื่อนข้างๆนะคะก็คือว่าอย่างหนึ่งก็คือว่าสรุปเรื่องนี้ด้วยภาษาของตัวเองด้วยสำนวนของตัวเองนะคะคือไม่ใช่ลอกมาอ่านแล้วเข้าใจว่าอย่างไรและสรุปนะคะออกมาสัก 3-4 บรรทัดและ2ก็คือว่าให้ลองคิดซิว่าในชีวิตจริงของอาจารย์เนี่ยนะคะอาจารย์ได้เคยนำประยุกต์นำสิ่งที่อาจารย์ได้เรียนรู้จากโรงเรียนนะคะไปใช้ในชีวิตจริงบ้างไหมนะคะนำอะไรไปใช้บ้างนะคะที่จะแอพพลายสิ่งที่ได้เคยเรียนรู้นะคะจากในโรงเรียนเนี่ยไปใช้ในชีวิตจริงของอาจารย์นะคะอาจารย์ลองคิดทำอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างก็ได้สรุปเรื่องด้วยก็ได้หรือว่าคิดเฉพาะการแอพพลายก็ได้ค่ะค่ะ And I think in the sharing we'll start with Hua Hin and ask somebody there to do a summary, and then we'll come back here and ask somebody in Bangkok for the similar situation. ค่ะก็ขอเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็จะเริ่มที่หัวหินนะคะให้สรุปเรื่องเป็นภาษาของตัวเองนะคะพูดให้ฟังสักนิดหนึ่งแล้วก็อาจารย์โสดากรุณาหาผู้แทนนะคะค่ะสรุปเรื่องแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็อาจจะลองคิดดูซิว่าได้ apply สิ่งที่เคยเรียนมาใช้ในชีวิตจริงไหมค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับสึนามินะคะค่ะ
Okay, I think we're going to try to conclude this activity so you have a chance to practice with another text before we conclude this session. So as I promised, we're going to go to Hua Hin to see if somebody there can give us a brief summary of the text. Is someone ready? อาจารย์ซีน่าเชิญเลยค่ะ 5 years ago, the big waves called Tsunami hit Phuket, Thailand. 250,000 people were killed. But Tilly Smith, the young British girl, applied her knowledge from geography class, could save 100 lives on Hat Mai Khao. Great. Yeah, that's a nice, short, succinct summary. She got the main ideas. And so excellent. Just having the students put the passage into their own words. Okay, anybody from the Bangkok group who has a short story they can tell about a similar thing, applying knowledge from school to a situation in real life? I'm looking for a volunteer again. I'm always looking for volunteers. Here's one. Please go ahead. Maybe we think about hot issues in Thailand or something like that, like influenza H1N1 2009, and something that students, when they read some from the newspaper, maybe in Thai or in English, maybe Student Weekly or Nation Junior or something like that, and they can learn something, how to behave or take care or protect about influenza 2009, something like that, to clean your hand, the way to clean your hand, or when you cough, how to protect, don't spread. Yeah, so you're talking about something that the students could apply rather than, but you could turn it into your own personal story. If you were pretending to be a student, you could say, I learned about hygiene to prevent the spread of this flu, and I apply it. That's something I read about in the news, or I talked about with fellow students. Yeah, exactly. So the application can be anything that is learned in one environment and shared in another, and it relates to the story. So again, what we're doing then when we use a post-reading activity like this one, we're moving away from the same topic. We're not talking about tsunamis anymore. We're talking about another subject. So we're expanding. The reading gets connected to other things in the students' lives. And this can be a very important thing to encourage the students to be thinking for themselves. ค่ะก็จากที่ให้ลองคิดนะคะ post reading activities นะคะก็ทางท่านอาจารย์ทิวหินก็สรุปเนื้อเรื่องนี้นะคะออกมาเป็นสำนวนของตัวเองนะคะสั้นๆนะคะแล้วก็ส่วนท่านอาจารย์ทางกรุงเทพนะคะก็พูดถึงการ apply สิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะเข้าสู่ชีวิตจริงโดยอาจารย์ก็ยกตัวอย่างว่าอย่างเช่นเรื่องไข้หวัดใหญ่ตอนนี้ใช่ไหมคะ2009เนี่ยก็ได้อ่านเจอนะคะก็ไม่ว่าจะในฐานะครูหรือว่าในฐานะนักเรียนเนี่ยนะคะก็จะได้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงก็คือว่ารู้วิธีป้องกันนะคะไม่ให้ติดโรคนี้นะคะเช่นล้างมือให้สะอาดตลอดเวลาหรือว่าถ้าเป็นหวัดเป็นอะไรก็ต้องระวังไม่ให้กระจายแพร่เชื้อไปให้คนอื่นอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งอาจารย์มาตี้ก็เน้นว่าpost activity เนี่ยค่ะ post reading activities เนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะไม่ใช่จะทำ comprehension questions แล้วก็จบเลยนะคะแต่ว่าเป็นการ apply นะคะสิ่งซึ่งได้เรียนรู้นะคะเป็นการ extend นะคะ activities เพื่อขยายออกไปเพื่อเชื่อมโยงกับชีวิตจริงกับสิ่งอื่นๆรอบตัวของนักเรียนนะคะซึ่งจะทำให้เกิดประโยชน์อย่างยิ่งทำให้เขาคือนอกจากเข้าใจเรื่องแล้วไม่ใช่เข้าใจแค่ว่าเกิดอะไรขึ้นใน text นั้นนะคะแต่เข้าใจและนำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะกับสิ่งอื่นๆในชีวิตจริงของเขาค่ะ Okay. Before we conclude session 2, I want to give you a chance to work with another text. And again, please work with your partners at your tables. The other text
is in your handout package, and in a minute I'm just going to give a slightly different instruction for those who do not have the handouts, those who might be watching the broadcast from far away. For those of you who have the handouts, you're using number 3 and 4. Number 3 is the text called Mars, the Red Planet. And number 4 is just simply a worksheet. It says pre-reading, during reading, post-reading. And we'll put this one here. What I want you to do with your partners is to come up with pre, during, post-reading activities that are different from something you usually do. So you're trying to think, what is something a little bit different? Think about schema activation or schema building in the pre-activity. You're trying to either build or activate schema in the pre-activity. What's something different you might have the students do while reading? And how might you have them build on it in a post-activity? So you're going to brainstorm with your partners, share your information on this sheet. For those who don't have the worksheets, who might be watching at a distance, the topic is Mars, the Red Planet. Really focus on how you build or activate schema for that topic. So even though you don't have the text in front of you, think about what you would do in advance to help the students get ready. And in about 5 minutes, we'll share some ideas from this group and from Hua Hin before breaking and finishing the session. So take about 5 minutes to quickly brainstorm and record your comments. ค่ะactivity ต่อไปนะคะก็เป็น handout ที่ 3 นะคะเป็น text เรื่อง Mars นะคะดาวอังคารซึ่งฉายขึ้นจอแล้วนะคะแล้วก็สิ่งที่อาจารย์มาร์ตี้ขอให้อาจารย์ลองทำดูนะคะก็คือคิด pre-reading activities นะคะว่าจะactivate schema ของนักเรียนเกี่ยวกับเรื่อง Mars ได้ยังไงหรือว่าจะ building schema คือเขาอาจจะรู้มาบ้างขอโทษถ้ารู้มาบ้างแล้วก็ต้อง activate ใช่ไหมคะถ้าไม่ทราบเลยต้อง build ยังไงนะคะให้เขาได้มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่จะนำให้เขาสนใจอยากจะอ่านเรื่องนี้นะคะแล้วก็ while reading activities นี่ควรจะทำอะไรแล้วก็post reading นะคะอะไรที่จะ build on ที่จะ extend นะคะต่อไปจากการอ่านนะคะซึ่งไม่ใช่จบอยู่ที่คำถามเช็คความเข้าใจอย่างเดียวอย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่แรกนะคะค่ะให้เวลาสัก5 นาทีนะคะอาจารย์ Okay, I think we're going to just collect some of the ideas that we have before we conclude. And can we go first of all to our friends in Hua Hin? You can share any ideas you have for pre or during or post, or all of them if you wish. So do we have some ideas from our colleagues in Hua Hin? Missing.
ค่ะทางหัวหินมีอาจารย์จะตอบไหมคะ pre reading activity หรือว่า during หรือว่า post ก็ได้ค่ะ ให้ตอบไหมคะหรือให้ตอบแทน Well, they like to use the shui, so I'm representing a group over there. Somebody suggests the use of cartoon at the stage of pre-reading activities, cartoons about Martians, and that suggests the possibility of life on Mars. And second person suggests the use of pictures from Mars. So that is the pre-reading activities. And second, for the... Can I stop here? Shall I stop here? Yeah. Go ahead. If you have something else, please go ahead and add it. And for the second stage, during reading activities, they suggest using interactive Q&A techniques to activate the critical thinking by drawing similarity and differences between Earth and Mars. And questions like, what is the most important element of life in Mars? And that would lead to water and subsequent discussions. And for the post-reading activities, somebody said the students have to follow the news update on Mars exploration or the advanced use of robot on Mars. Yeah. Fabulous. Those are all really excellent ideas. And one of the things that just struck me as you were talking is that on each level, I mean, the cartoon is just a fun idea for the, you know, the images that we have of Martians and so on. But the other ideas, it's interesting that it connects the subject of Mars and a reading about Mars to science. So you, in a sense, you're creating an interdisciplinary kind of activity. If you're asking the students then to follow on and think about ongoing exploration of Mars, you're creating a very interesting link between the English classroom and what possibly might be happening in the science curriculum. So I think that's very interesting. I'll let you speak. ค่ะทางหัวหินนะคะอาจารย์สุรดาก็รวบรวมคำตอบมาให้นะคะว่า pre reading activities นะคะของเรื่องเกี่ยวกับมาก็คืออาจารย์บางท่านก็จะใช้การ์ตูนนะคะที่เป็นรูปการ์ตูนเกี่ยวกับชาวดาวอังคารนะคะหรือว่าบางท่านก็จะใช้ภาพเกี่ยวกับดาวอังคารนะคะซึ่งตรงนี้อาจารย์มาจี้ก็บอกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยเพราะว่าก็คือเท่ากับเป็นการโยงนะคะเชื่อมโยงบูรณาการรายวิชาภาษาอังกฤษเข้ากับรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็ส่วน during reading activities นะคะทางท่านอาจารย์สุรดาก็บอกว่าอาจารย์ทางหัวหินก็เสนอแนะมาว่าอย่างเช่นให้ลองเปรียบเทียบความแตกต่างนะคะระหว่างโลกกับดาวอังคารนะคะหรือว่าให้ลองดูซิว่าคิดดูซิว่าถ้ามีชีวิตอยู่บนดาวอังคารนี้จะเป็นอย่างไรนะคะสิ่งมีชีวิตนะคะแล้วก็ส่วน post reading activities ก็คือนึกถึงอะไรฮะการใช้โรบอทใช่ไหมคะในการสำรวจดาวอังคารอย่างนั้นเป็นต้นนะคะความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์นะคะการสำรวจดาวอังคารค่ะ Okay, let's hear some ideas from the group in Bangkok. Would you like to share? Yes, please. Pull that close to you so we can hear you well. Yes. The first reading activity, I think we take the solar system game from the internet, and the student can play this game because the space is so very wide, very far from the student. The student cannot create an understanding. If we have the game from the internet, I think the student is understanding and motivate the student. Yeah. Yes. And during reading activities, so we
The student can description of Mars from the solar system game. And post-reading activity, the student answer the question from the Mars or another planet in solar system. And we can create the student. If you are the person in the NASA, can we run the survey and study another planet in the solar system? Oh, wow. Yes, Yeah. thank you so much. That's great. Again, I would just highlight, there's a couple of very interesting things about these ideas. One is using material, even a game that comes from the internet, so very motivating for the students. She also pointed out that sometimes the subjects are so far away or not clear for students, so by making the connections, the game helps them to think about it, and then talking about follow-on activities, maybe around another planet or designing other explorations. So again, we're expanding from the text. Sometimes we feel like we get stuck to the text. We're only reading this, and that's all we can discuss. And rather than having something much vaster and linking to other things of interest. So this is great, starting with the internet and ending with other possible explorations. Thank you. ค่ะสำหรับท่านอาจารย์ทางกรุงเทพนะคะก็พูดถึง pre-reading activities ว่าอาจจะใช้เกมนะคะทางอินเทอร์เน็ตนะคะเกี่ยวกับเรื่อง solar system นะคะเพื่อทำให้เด็กนี่รู้สึกคุ้นเคยนะคะก่อนที่จะเรียนเรื่อง Mars นะคะแล้วก็ส่วน during reading activities นะคะก็อาจจะให้นักเรียนเนี่ย describe นะคะบรรยายเรื่องดาวอังคารนะคะความชีวิตบนนั้นนะคะสภาพของดาวอังคารอะไรอย่างนั้นเป็นต้นนะคะแล้วก็ส่วน post reading activities ก็อาจจะให้นักเรียนลองคิดซิว่าการที่จะ explore ดาวอื่นๆนะคะไปค้นหาไปสำรวจดาวอื่นๆในระบบ solar system เนี่ยนะคะควรจะต้องทำอะไรบ้างยังไงบ้างนะคะซึ่งแน่นอนนะคะทั้งคำแนะนำทั้งหมดนี้ก็ใน text นี้เห็นได้ชัดนะคะว่าเราสามารถที่จะบูรณาการนะคะความรู้ของนักเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์เข้ากับการเรียนภาษาอังกฤษได้อย่างดีทีเดียวนะคะเป็นการเสริมซึ่งกันและกันค่ะ Okay, it's time to wrap up in a different way. Session 2. We'll begin again at 1 o'clock for session 3. And in session 3, we're going to be looking at working with different kinds of texts. So we're not going to have anything from a textbook. There are going to be other kinds of texts, and we're going to be looking at some different skills. So I'll see you at 1. Kapunka, thank you very much for your attention. ค่ะก็จบสำหรับตอนที่2นะคะของหัวข้อ learning to read reading to learn reading as a tool for lifelong learning นะคะสำหรับตอนที่2ก็จบลงแค่นี้ค่ะขอให้ติดตามตอนต่อไป No problem. No problem.